Kini mau tanyo, cubo caliak, apo karajo Tuhan kini nampak dek Ibuk? Lai nampak dek Ibuk Tuhan kini ko? Karajo lai tahu Ibuk kini ko? Karajo Tuhan mempertemukan Muhammad Arif dengan guru-guru wilayah dua Kabupaten Padang. Tadi batua awak pagi, Buk? Patang? Lusa? Kini? Ah, itu karajo Allah. Jadi kalau sobok Ibuk, ah, ko jan dibuek status, Buk. Basobok jo mantan awak, "Bang, a karajo Tuhan kini, Bang?" Kalau ambo mantan Ibuk, tak jawab. Kerjaan Tuhan mempertemukan cinta yang telah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad, Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Padang Pariaman, alhamdulillah telah berhadir bersama kita. Tentunya dengan kehadiran beliau di tengah-tengah kita, pasti memotivasi kita untuk pendidikan yang lebih baik untuk Padang Pariaman. Ambo salut dengan beliau, aktif, konsisten. Semenjak ambo tahu sampai kini, kepala dinas Padang Pariaman yang paling dekat rasanya. Kalau dulu, pendidikan kan Pak Ramang, jadi wakil bupati. Jadi kini ambo juo berterima kasih, walaupun Bapak Bupati dan Wakil Bupati tidak hadir bersama kita, ambo yakin yang disampaikan oleh Bapak Kepala Dinas itulah sama dengan yang disampaikan dengan pimpinan tertinggi Kabupaten Padang Pariaman. Selanjutnya, Kepala TK wilayah, se-wilayah. Tiga. Sudah dua bara lai, Buk? Wilayah satu hadir, Buk? Ndak. Wilayah tigo? Ndak. Ah, berarti walaupun beliau tidak hadir, mudah-mudahan tahun depan bisa kito hadirkan katigo-tigonyo, Buk. Di ma awak adoan, Tuanku? Tantu di hall bupati diadoan lai. Kalau per wilayah, di wilayah awak adoan. Tapi kalau awak lah bersatu katigo-tigo wilayah, tu dicari lo tampek nan rancak. Sebagaimano nan dibuek patang di kantua bupati, nan disampaikan Bapak tadi, yaitunyo, perayaan apa tu, Pak? Wisuda, tapi se-kabupaten, Pak, ya? Se-Padang Pariaman dilatakan di bupati. Ha, dapek nasi gitu, Buk. Kalau kini, apo nan ka dapek dek awak ko? Buk, di rumah samo tu nyo, Ibu. Dibalian urang nasi, diagiah urang nasi, dibaok nasi, samo makan je tu nyo, Ibu. Ambo tanyo ka Ibu lo, singgah Ibu dek nasi, dibayian Ibu dek urang nasi, ma nan bangga, tukang bayian nan sanang ati atau nan kanai bayian? Salah Ibu sadonyo. Apo nan Ibu banggaan Ibu dibayian urang? Ah, kalau bisa Ibu mambayia, itulah dia. Ambo, Bu, urang toko ameh, urang kayo-kayo, kalau makan jo ambo, jan bayia. Sabab makan tu hanyo 150 ribu nyo, Bu. Tapi kalau pesantren, Bu, dibantu 1 juta, 500 juta, ah, tu bantulah. Tapi kalau sekedar makan, ambo bayia. Ko caro e di, Bu. Oke, selanjutnya semua ibu-ibu tercinta, bagi anak-anak kami yang sangat berjasa mengemban tugas sajak mulo dari mangamehan ka WC, sampai maaja abjad, sampai maaja balagu cinta Rasul, cinta orang tua. Anak ambo, Bu, lah limo tamaik TK, lah anam, lah tujuah anak ambo tamaik TK, Bu. Lah tujuah anak ambo tamaik TK, TK-nyo satu, Bu. TK mana, Tuanku? TK di, Bu tahu gurunyo, dan Ibu tahu juo, tapi di kota, di muko Pertamina Kampuang Pondok. Tahu Ibu? Lai. Ah, Kota Pariaman. Tahu Ibu kan? Katujuah-tujuahnyo, Bu, di TK itu tamatnya semua. Dan udah empat di pondok pesantren Anjuk, ambo punyo minta kapado Allah, katujuah-tujuahnyo, tamaik lo anak ambo ko andaknyo di pesantren sampai kalai tujuah. Kalau TK bara tahun, Bu? Satahun. Kalau pesantren? 7 tahun. Lah tamaik santren 7 tahun, silakan mau kuliah di mana, mau jadi tantara, mau jadi dokter. Patang ambo ka Baiturrahmah, Bu J, Mai Jarnis, kecek ibu tu, anak tuanku tu sekolahan siko sarolah bisuak jadi dokter, ndak, cek den. Dokter gigi je bara kini di, Bu, 320 juta masuak e. Kecek ambo, Bu, ndak itu doh, Bu. Lah sabanyak ko bana piti, Bu. Gedung aja kini bara triliun di, Bu, modalnyo tu. Tapi awak apakah mencintai pendidikan, mencintai harta? Tidak. Ini yang ibu harus tanamkan kepada anak-anak kami. Nak, kalau awak jadi tu, jadi banyak pitih, kan guru TK ko kan memotivasi. Tidak itu, Bu, yang ditanamkan. Yang ditanamkan apa? Bagaimana anak-anak kito tu nanti lah gadang baa juo iduik e, apo jo parasaannyo, nyo ikhlas terima. Ajarkanlah dia ikhlas. Ambo pernah ngecek ka anak ambo, namo anak ambo juara umum di SD Al-Falah, Bu. SDIT Al-Falah, seluruh SD Al-Falah sekota Pariaman, anak ambo juara umum, Bapak Ibu. Namonyo buliah Ibu tanyoan, Raudatul Azmi Arif. Sia namo, Ibu? Ah, alun tamaik SD lai, Bu. SD Al-Falah tu lah dimintak tu, Bu, tu sekolah di sinan. Nah, kecek ambo, ndak ado anak buya, buya anta nasi nak, lai ado kawan-kawan anak buya ko nan maagiah nasi? Sia. Izin, Pak. Doa dulu, Pak. Jan lupo WA, Pak. Ah, kato baliau, kalau lupo buya jo umi maanta nasi buya, kanyang ami, batu banyak dapek e. Ko lah maagiah, ko lah maagiah, ko lah maagiah. Itu kan gurunyo yang maajakan. Surang nan indak banasi, 20 pakai nasi. Maka di sini tertanam kapado anak awak jiwa sosialis yang tinggi. Di Arafah, Bu, bisuak ibu ka Arafah bagi nan haji. Bilo ibu barangkek, tanggal bara? Lun ado ibu-ibu TK ko nan tanggal 26 barangkek haji, Bu. Nah, bara urang, Bu? Ibu surang. Oh, lah pai e. Oh, lah. Nah, jadi kini, oke, kita lanjutkan. Kami tentunya di samping menghormati, tapi memuliakan setinggi-tingginya, karena jasa guru sampai hari ini tidak bisa dipatahkan untuk membangun negara ini. Maka, kita angkat tema dengan halal bihalal ini. Mari kita kuatkan semangat, tingkat semangat kita untuk mendidik anak-anak kita demi bangsa dan negara. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Thank you. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum. Iyo, itu ayat yang iyo nyo lah. Nyo dari ulaan apo bungkua kayaknyo, ko ndak bungkua, ndak tahu ambo doh. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ko itu ayat yang ku pakai ko? Iya. Ini ayat, Bu, mencakup semua aspek. Memelihara diri dan memelihara keluarga, memelihara semua instansi, memelihara semua negara, memelihara dunia ini. Jangan sampai anak-anak dunia ini, jangan sampai masyarakat ini, jangan sampai kita manusia ini terjerumus waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil ka. Tuan niang je, Bu. Uiddat lil ka, niang je, Bu, lai. Awak lah bapaluah-paluah, inyo haman nameh surang. Baik, Ibu, dunsanak, lai nampak ambo? Ibu tacangang jo mancaliak ambo. Gagah bana ambo nampak, Ibu. Ambo jak tadi ambo paratian lai. Tamanuang bana, Bunda. Caliak e di YouTube, buruak e nye, gapuak e nye, baseserak e nye. Patang datang urang dari Palembang ka rumah ambo. Nyo sabok e, Bu, nyo manumpang jo oto. Diputa e video ambo tu, ditanyo ka oto tu, kebetulan oto tu tantu rumah ambo deh. Langsuang mintak anta ka rumah ambo. Ndak picayo ambo tu. Nampak dek bujang gagah je nampak dek. Nan asli ko basobok dek. Kebetulan ambo pakai singlet, ndak ado pakai peci, pakai singlet aja, lagi di ruang tamu. Di YouTube angku lah tuo bantuak buak e nyo itam je. Tapi asli gagah kiro e je. Ambo jua rumah awak ado lakang, Bu. Ko sinan rumah awak tu lah paniang lo rumah awak tu, batambah cinta ka awak kan. Lah, jadi Bapak Ibu, ibu-ibu kaum muslimin, dunsanak, guru-guru TK sewilayah dua Kabupaten Padang Pariaman yang kami hormati. Jadi, untuk menyelesaikan tema halal bihalal dengan Quran yang tadi, artinya kita punya tugas pribadi. Kito dunsanak ibu-ibu, kito punyo tugas pribadi. Seperti ibu ko kan ado tugas pribadi ko. Sadang mangaji, tapaso jo dibaleh WA urang. Ah, tu pribadi namo itu, Bu. Apo ibu galan? Iyo kan? Tadi sabo sudah subuah alun tabaleh li, inyo lah ma-WA jam malam, awak lah talalok. Awak bajanji jam 11 ka basobok, kini ari lah jam 10 lewat 10 ah. Ah, tapaso dikecekan. Di ma bang tunggu awak, beko pulang lo suami awak, sagan wak. Tapaso dibaleh WA, beko je 1.30 bilo suami wak lah karajo liak. Ah, iyo, Bu? Ah, iyo je. Iyo, iyo lo kecek. Talampau serius bana, iyo je, Bu. Nah, jadi kini ibu-ibu, dengan Quran ku, ku tu kan kalau kami di pondok pesantren, Bu, ya, di pesantren asal katonyo tu wakaya. Yau kiyu. Baa manjadi ku engko? Ah, inilah namonyo i'rab. Al-i'rabu huwa taghyiru akhir kalimi li awalan aw lafzil. Ah, kecek undang-undang. I'rab itu adalah berubah-rubahnya kalimah. Seperti hamdan, hamdu, alhamdu. Samo mano puji isi dek, Bu. Cuma kalau alhamdu, ka mubtada, baramulo yang wajib dipuji, bala baramulo Allah saja. Tapi kalau hamdan, ndak mamuji mano lai, Bu. Agak tu lo. Kalau ku, artinyo peliharalah. Kalau memelihara, itu adalah fi'il mudhari'. Kalau peliharalah, fi'il amar. Jadi, kito diagiah oleh Allah semuanya, semua guru-guru TK, semua guru-guru pondok, semua guru-guru, semua masyarakat di dunia ini dikasih tugas oleh Allah memelihara diri dari azab Allah. Paham, Ibu? Indak paham? Ulang liak. Paham, Ibu? Kalau paham, ambo lanjutkan. Kalau ndak paham, ambo ulangi. Cubo ulang baliak. Lai paham, Ibu, sadonyo? Ah, sabalah kamai alun lai. Ah, ko. Yo kan awak samo-samo jurus-jurus, Bu. Jurus kito samonyo, Ibu. Jurus Ibu adalah manyampaikan ilmu ka anak TK. Jurus ambo manyampaikan ka santri dan ka masyarakat umum. Kalau awak ado 200 urang ko sado yo, ndak mangarati 20 urang, rugi ambo, Bu. Nan 20 urang tadi rugi, munyo awak tahu lo dek e. Mukasuik e satiok diri awak nan hiduik, lai iduik jo Ibu lai ko? Maaf, Ibu, Ibu dari balakang ko ndak tersentuh, maaf ya. Mempunyai tugas memelihara diri dulu. Mau Ibu, awak dicaliak, Bu. Awak ko adolah figur namonyo, Bu. Dicaliak anak pagi. Jalan Ibu je, Bu, kalau cinta anak Ibu ka Ibu, ditirunyo, Bu. Sagalo cara bicara Ibu, anak TK ko ditiru, Bu. Disampaikan ka awak rumah. Ado ibu e ancak surang di ota ne ka awak tu. Dakek amak, dakek umi lo carito ne. Awak Ibu Desi tu, Buya, basalan cantik, Buya. Ha, tu kecek awak ke bisuak mintak nomor WA, nak agiah kek, Buya. Ah, kecek umi, capek kini, pai mintak. Mintak kini. Pai sekolah baliak kini mintak je. Diagiah kecek Honda, ko Honda, pai ken je. Indak bini ambo doh, ibu bini ambo lo bu tujuah. Ibu nan ambo kecekan sabananyo mah. Awak mangaji kan samo bakaco, Bu. Kalau awak bakaco, Bu, seperti ini kan, Bu, bakaco dek Ibu kan. Ah, kan nampak ibu dalam anak? Ah, ambo mangacoan ibu, nampak ibu sadolah, guru TK se-Padang Pariaman ko, nampak ibu sadolah. Nampak ibu sadolah, mah. Ado di muko-muko, di balakang-balakang tu, iyo nampak tu. Ah, agak tu lo ngaji, Bu. Kalau ambo baco suatu permasalahan, hati-hati. Lakekan ka badan awak. Ibu caliak ndak? Pembunuhan di kabupaten kini, Bu, lah tambah hebat, Bu. Main cukia mato, Bu. Kalua mato e kadua. Pak, Ibu, agak filem India, Ibu, eh. Urang India filem, Ibu, eh, Bu. Ndak ado babaa e doh. Ndak ado kalua mato e doh. Pi bantuak kalua. Kalau di Tuku Limo Jorong, Kabupaten Agam, yo bana dikaluane mato, mati paja tu. Lah caliak ibu di grup, di Facebook lah. Kalau alun, yo lah, ambo agiah tahu kini, beko nampak ibu tu. Kalua mato. Angke ustaz ko lah baru. Di PT Plasma Tiku Limo Jorong, Kabupaten Agam. Sia presiden tu? HWR. Ya, kalau awak presiden awak sia? Aciak Suhat Tribur. Menteri Pendidikan awak siapa? Nan tadi tu. Si Muan sia namo dia? Si Nuan ke namo? Ibu elok-elok lah. Manga jo Nuan namo? Itu namo di kampuang Nuan. Si Nuan namo. Kapalo dinas tu namo ndak tantu dek ibu lah. Ah, tu jaleh Anwar. Iko si Nuan je dia. Ambiak tisu dek Tioto tu, cek engkau. Si Nuan ge namo. Ah, Pak Anwar ya, Bu, ya. Tu dinas pendidikan. Ambo sering bertemu dengan beliau, sabab profesi hampir samo jo nyo. Cuma nyo kelebihannya digaji dek negara. Kalau ambo langsung digaji dek Tuhan. Ibu ndak tahu doh, Mbak, bara gaji Muhammad Arif. Bana ado pernah Muhammad Arif ko mintak tiok diundang urang? Ado tadanga, Ibu? Muhammad Arif diundang ka Bali mintak 20 juta. Ado tadanga? Muhammad Arif diundang ka Jakarta dimintak 10 juta. Ado tadanga? Muhammad Arif diundang di Dinas Pendidikan, oh, di anu, patang ko di Unand Padang sekian juta. Ado tadanga? Ndak ada. Siapa yang menggaji? Langsung Allah mangecekan ka ibu. Tanyo dek ibu, sagan awak oto aja Xpander, ah, kan iko kecek Tuhan lah. Ah, minyak lah ka babik lah, lah naiak lo kini. Sia mangecekan? Ndak ambo ngecekan doh. Allah manganan ka ati. Jadi semua rezeki yang diterimo levelnyo, labelnyo, ha dateh ha, lal dateh lal. Ha, nan dikecekan halal tu, ba dateh ba, ra dateh ra, sia dateh sia, bara. Ibu, kalau tahu ibu, aia ko barasiah, Bu, amuah ibu maminum. Sudah tu ambo agiah tahu ka ibu, aia tu lah ambo ludahan mah, amuah ibu maminum. Ah, tu urang yang cerdas tu. Kadang-kadang kan nan lah diludahan urang tu dipiliah dek ibu. Paham ibu? Alun paham lai? Lai paham? Ah, terus terang, berterus teranglah. Awak samo gadang ndak baga beda dek, Bu. Ambo lahia 78. Ibu lahia do 84 ke mah. Do 90 lagi ibu lahia kan. Tapi kalau ibu ambo akui ko, mungkin ndak nak ka tuo pado ambo sazaman. Tu, tujuah bara bu lahia, Bu? 70, ah, berarti ibu tuo daripado ambo 6 tahun atau 7 tahun. Tapi kalau bu guru-guru nan kamek-kamek cantik-cantik ko, tu 85 lahia, 90 lahia. Anak e ciek bu, Bu. Awak anak ibu bara, Bu? Bara anak ibunyo? Banyak bara, 11? Duonyo banyak lah dah. Alah, uni 11. Tigo barunyo. Ambo bara ampek, Bu, anak ambo tadi makecian? Tujuah. Urang rumah ambo bara teko, Ibu? Ah, mantap, Ibu. 100 untuk Ibu. Uni ari ni. Uni alun ni kau mau suruh ni empat den. Lawan apa dia? Kita jelaskan. Halal artinya lurus, halal artinya bersih, halal artinya tabukak buhue. Yafqahu qauli. Qaul, haul, haul. Haul artinya buhue. Kalau haul, maknanyo ulang tahun, haulan bupati. Tapi kalau yafqahu qauli, haul, itu artinya buhue. Di kalau halal, hal asalnya adalah mambukak buhue. Buhue-buhue lidah. Kalau awak kini halal bihalal, mambukak buhue. Mungkin salamo ko ado guru TK samo guru TK, lai bakasapoan di lua, tapi di dalam pacah balah. Sainggo awak kalau tibo ibu kepala awak, awak ndak nyaman awak di sekolah doh. Ah, ko dibarasiahan. Ado lo ibu kepala sekolah ko muncuang eko tigo. Pindah siko tu doh, Bunda. Asa tibo, eh. Ah. Bangko kalau nyo tibo kapalo sekolah tu, ba. Kalau tibo kapalo sekolah pimpinan, eh, nyo yo bana tanik maja tu. Ramah, ndak inyo, ndak guru tu, ndak kapala tu maja doh, guru tu. Ah, sabab, eh, nyo ngajar karano sagan kapado kapala sekolah. Ko harus diluruskan ko, Bu. Harus diluruskan. Mengajar itu, Bu, akan terasa berat sekali, Bu, kalau tidak ikhlas. Cubo Bu bayangan dengan gaji 300, 400 ribu sabulan, Bu, ah. 500 ribu. Ma awak nan PNS guru TK. Ado 5% nan PNS, Bu. Ado 10, 20, 50% atau saparo nan lah dalam guru TK tu ado barampek. Ado 50%, Bu? 25%. Berarti kalau ado awak barampek surang yang PNS, ya, Bu? Berarti honorer. Ambo tahu honorer paling-paling 700-an, 800-an. Ambo manggaji honorer di pondok ambo 1.500.000, Bu. 1.500.000 gaji honorer maaja di pondok. Ndak model ibu maaja doh, siang malam 24 jam. Manjago anak, mangawal anak makan, manyiapkan solat berjamaah, mahukum anak nan indak puaso sunnah. Tu karajo, Bu. 1.500.000-nyo. Kalau ambo tu, Bu, ais ambo, Bu. Ambo saminggu je labiah 2 juta modal ambo, Bu, biaya ambo. Santren, anak ambo santren barampek tu. Lah 800 ribu tu saminggu tu. Makan e tu. Alun balanjo harian e lai. Alun urang rumah gincu e, Bu. Kini ko urang gincu ko kini lah naiak lah, Bu. Bu patang bali gincu mah, lah bela namo tu. Gincu namo kini tu, Siti. Alah mahal lo kini tu, Bu. Lipstik tu, Mirabella tu kini lah dulu 28 ribu nye, kini lah 47, Bu. Oke, ibu-ibu, wilayah dua Kabupaten Padang Pariaman yang sangat kami muliakan. Kini kita lanjutkan. Kalau hal artinya mambarasiahkan bungo, mambarasiahkan masalah, mari samo-samo kita sadi. Ada statement yang kena ibu bawa pulang. Jangan tunggu orang minta maaf kepada Anda. Ambo ulangi, ko viral ko, Bu. Jangan ditunggu orang minta maaf kepada kita. Tapi maafkanlah kesalahan orang itu sebelum menjadi penyakit pada diri Anda. Ba, Bu, contoh, ambo jatuh cinta ka ibu, Bu. Kiro-kiro suami ibu marah ndak ka ambo, Bu? Kalau seandainyo ambo ndak mamaafkan, ambo kan ndak ado manga-manga jo ibu doh. Bacewek indak, ba-WA indak, sagalo macam indak jo ibu doh. Tapi kecek suami ibu ko, ambo jatuh cinta kapado, kalau ambo biaan je, Bu, ambo stroke, darah ambo tinggi, naiak gulo, ha, ko ibu ko contoh sorang, ha. Tapi kalau ambo maafkan atau ambo silaturahmi kapado suaminyo, apakah suaminyo tu beko akan mambunuah ambo kiro-kiro, Ibu? Nyo kan alun tahu lai doh, nyo kan kecek urang. Atau namonyo, namo tu, Bu? Info, namo tu, yo? Ah, kok gosip apalah, Bu? Kalau ambo ndak memaafkan, ambo akan marasakan sendiri. Tapi ambo bapunyo prinsip, maafkan kesalahan orang. Jangan tunggu orang itu minta maaf. Tapi maafkanlah sebelum menjadi penyakit. Itulah ambo cuboan tu, Bu. Kami tuangku-tuangku penceramah ko, Bu, kecek urang kan viral, Bu. Ambo ko kan viral, kecek urang. Tapi ambo ndak tahu doh, antah iyo, antah indak. Iyo tu indak, Bu? Berarti ndak ado salah urang banyak tu. Sedang Pak Bupati tadi mangecekan. Kecek ni ambo TBS ko viral. Tapi taraso dek ambo biaso-biaso je nyo, Bu. Ah, misalnyo ibunda, ibu sadonyo memviralkan. Ko siaran langsung dek urang. Nah, jadi dalam kami mangaji ko, Bu, sapandai-pandai tupai malompek, ba kiro-kiro, sapandai-pandai tupai malompek, yes. Nyo ganjil lo kini, Bu, media ko, Bu. Nan diviralkan tu kini beda, Bu. Nan buruak e. Ceramah ambo sajam kini, Bu, ah. Sajam ambo ceramah kini, mulai tadi jam 10 kurang 10. Kini sudah 11 kurang 10 lo, nah. Sajam tu ado nan buruak e, ciek. An dipotongnyo tu, Bu. Nan saketek tu. Ya, ado editnyo, ah, itu yang dikecek ni kurang banyak. Tapi ambo ndak bangih doh, Bu. Ambo bersyukur. Lai ado jo urang mancaliak tu, mamburuan tu, ambo dapek transferan pahala. Picayo ndak, Ibu? Ingek Ibu ceramah Abdul Somad, bahwa ibadah itu bisa ditransfer. Tanpa awak sadari, kato Rasulullah, nanti di akhirat, awak heran, "Loh, ambo ndak pernah umrah, kok ado pahala umrah?" Kironyo paja tu pulang di Makkah mah pangunjiangan awak, pahalo umrah e dibayian dek Tuhan ka awak untuak mambayie kesalahan e. Lai picayo ibu-ibu? Lai picayo ibu? Jan bagunjiang jo ndak? Kok ndak mambayie-bayie induak guru anak TK tu, jan bangih nah ibu, maaf aja lah. Bara, 200 lai sabulan nak TK. Sabulan. Ndak takaja tu. Kalau 70 ambo jamin ndak takaja. Ado nan anak TK awak kini di ibu misalnyo 100. Kali 70 kan 7 juta, Bu. 100 tu ndak bisa maaja baduo tu, Bu. Yakinlah ibu. Ndak bisa ibu maaja baduo kalau 100 tu. Barampek ibu maaja e. Ah. Pitih bara tadi, Bu? 7 juta. Kapalo sekolah e, bangunan e, meja nan patah. Anu, alat-alat murah sangaik. Dapek di bos. Bos tu kalau TK bara, kalau mi santren sajuta surang, TK bara? Satahun. Ah, bagi 12. Iyo tahu den. Awak lo den. Nah, itu akting e. Bunda, itu aktingnyo, Bu. Itu akting saja. Satahun 600. Ah, bagi 12. Bara sabulan, tahun bulan, Bu? 50.000. Ah, iyo, itu kan sudah lah. Pandai-pandai lah. Kadang-kadang ado murid awak tu, Bu, ayahnyo, induaknyo lai kayo, pi nan mambayie ko maleh. Ado lo tu. Ah, nah, jan jadi masalah. Kito kini halal bihalal. Yang utamo sakali antaro kito pangajar. Kito mangajar ko ibu-ibu, maaf ambo ndak maaja doh, ndak manasihati doh, cuma mau manyampaian kaji aja. Awak di sekolah ko, Bu, samo jo perusahaan, Bu. Kito pasti berjuang semuanya. Bagaimana perusahaan kita itu maju. Ambo, alhamdulillah, dengan izin Allah, ambo punyo pondok pesantren Al-Ma'arif Pasaman Barat, Bu. Kalau lewat ibu di Pasaman Barat, Pasa Kinali, nampak sagadang anu ko, pambori boy, Al-Ma'arif Pasaman Barat. Aciak so tribun tak betul pertama tu, Bu. Bupati, wali kota Pariaman, so tribun, Bupati Padang Pariaman dan Agam, ampek kepala daerah ambo bawa situ, Bu. Insya Allah hadir, Bu. Nah, apa yang terjadi? Ambo kecekan ka tengah kenapa aja. Kito adalah sebagaikan perusahaan. Tenaga guru utama anam urang. Keenam-enamnyo harus berjuang berat untuk memajukan pondok ini. Kalau indak, jan diarok gaji sajuta ka manjadi 2 juta. Tapi kalau berjuang, manga 2 juta, 10 juta bisa gaji mah. Caliak pesantren urang maju, Bu. Bara masuak, Bu? 20 juta masuak, Bu. Kenapa? Berjuang semuanya. Dari mana santrinya? Dari Batam, dari Pekanbaru, dari Medan, dari Jakarta. Bagaimana caranya? Lihatkan kualitas Anda, lihatkan pendidikan yang dibawa anak pulang. Pulang pertama, syaratnyo pandai mandoa sudah sumbayang. Kok ndak, ndak buliah pulang. Mode itu peraturannyo, Bu. Tamat, anu, mau ke, Bu, semester pertama 6 bulan tu, Bu, wajib pandai imam taraweh dan ceramah singkat. Kalau ndak, ndak buliah pulang. Mode itu kami buek aturan di pondok, Bu. Tapi jan, Bu, kecekan seluruhnyo boneh, Bu. Ado lo anak, ibu lah paham, ado lo anak awak tu nan ndak bisa. Ado nan ndak bisa ko lah nan ka dicaroan, baa supayo nyo ndak na bisa, minimal 50% bisa mengiringi. Kalau lai sado guru tu berniat mode itu, Bu, tapi kalau untuak maabihan jam jo nyo, den lah jam sekian lah abih tugas den. Alah jam 12 pulang den leh. Nah, tahu, kalau itu jo tugasnyo, Bu. Ah, cap pecat je paja tadi, Bu. Tantaha. Mambarek-barekan awak tu. Lah, inilah yang makna halal bihalal harus kita barasiahkan. Ada kekecewaankah? Ada permasalahankah? Ada ketidakjujurankah? Ada fitnah-fitnahkah? Ada sesuatu di hati kitakah? Mulai detik ini kita melangkah kepada yang direda Allah. Katakan di status Anda, seluruh TMFB, baik keliling rumah, kan bakawan jo awak tu kadok-kadok kan urang nan kenal jo awak. Walaupun indak kenal jo umak, jo awak, telah kumaafkan semuanya. Kini terserah dinyo lah, Bu. Kalau inyo ndak mamaafkan awak, Bu, ibaraik awak baoto, Bu, bageser oto awak jo urang, oto awak lah awak cat liak, Bu. Oto urang tu awak lo macat, Bu. Bialah. Kok ka dimaafan dek awak, kok ka indak tu urusan lo, mangaden. Apo baso awak itu, Bu? Apo baso itu, ye? Baso Inggris lancak nak. Hak mi, mangayu, ibu. Baso Inggris ibu ko, berarti ibu ko ndak bagabeda zaman, Bu. Hak mi, mangaloyu. Tu hak den mamaafan. Hak kamu kalau mau memaafkan, maaf. Kalau tidak, ya udah. No, I can off go for down, kecewa lai. Apo arati di bawah tu? Ambo dak tahu arati tu. Eh, di ma tibo tadi ko? Muhammad Arif ko ceramah tapaso siang tisu, sabab semangat tinggi. Lah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, semua guru-guru wilayah 2 Kabupaten Padang Pariaman sangat kami hormati. Ini tema utama kita. Ndak ada lagi buhua-buhua di hati. Sabananyo, Bu, ibu ka batanyo ka ambo mah. Baa caroe, Tuanku? Lai awak amuah mamaonyo, Tuanku, cuma ndak talok doh, Tuanku. Tibo je liak. Ado ndak panyakik model tu? Awak lai ingin mamaohan dunsanak awak tu nyo, Bu? Awak lai ingin mamaohan instansi nan tinggi pado awak tu nyo, Bu? Awak lai ingin memaafkan anak tu nyo, Bu? Awak lai ingin mamaafkan sudara awak tu nyo, Tuanku? Tapi ndak talok. Ha. Ndak bisa doh, Bu. Kanai dek ai, Bu. Lo manga-manga lah kanai sakali ati dek awak. Bu, sakali basobok ko lah kanai ati sakali. Kok acok basobok, baa ka sudah ibu ko. Nah, yo ati tu lah terlalu dalam. Terlalu dalam. Gores itu mungkin, Bu, tabao dagiang anu, Bu. Apo lagi? Kalau gores biasa saja, tapadiah sedikit, hilang. Tapi kalau lah bapaluah gores itu, Bu, kalua merah, tu manga sembuh, Bu. Lah 10 tahun sembuh, Bu, nampak jo gores. Kan ado sabuik urang tu ndak? Luko iyo lah cegak rang yuang, tapi gores masih ada. Masalah, salah paham. Terjadi, Bapak Ibu, di saudara-saudara ambo sebagian. Salang oto sahari jo. Jauah dek, nyo pas bana ka pai ka Solok paja ko. Tu dek jauah, ndeh, baa kecek ambo manyalang, ambo ka Solok, ah. Patang-patang dak ka Solok doh. Kini manyalang nyo ka Solok. Aja ibu timbang ko. Kan iyo. Alah, tagak je oto e, duo oto e tagak. Ambo duo, Bapak Ibu. Kalau untuk sekitaran putaran Kota Pariaman, medannyo ambo hafal tu, oto agiah angin tu, Bapak Ibu. Tapi kalau lah kalua kota, kalau lah kalua kota, Bu, antah, ba tahu beko antah ka bukik tu, kan? Tu mambawa oto agak tinggi saketek, Bu. Tapi kalau lah malangkah lauik, Bu, tu kendaraan, Bu, ndak amuah iko, ambo naiak Lion lai, Bu. Naiak Wing ambo lai. Tu ambo jo punyo tu, Bu. Ha. Kan iyo awak punyo negara, ndak? Seluruh yang ado negara ko awak punyo, cuma bacaro mamakai. Oke. Nah, jadi kan sepele masalah itu nyo, Bu. Sepelenyo. Nyo dak ado rencana tu doh, kebetulan memang nyo lah, mo bini lah lakek gincu e, ka pai ka Solok. Tapi nan kecek paja nan manyalang ko, patang-patang e, ndak ka Solok e doh. Kini awak ka manyalang, kini nah lo ka Solok e. Sakitnya tu di sini le, Bu. Nyo dek gara-gara tadi tu kan gores tu, Bu. Beko tambah goresan-goresan jo tamu. Tibo tamu dari Medan. Dibaco lo ke. Bu, awak luko, Bu. Tu diisiah sakali lai, batambah dalam, batambah cegak. Tu diiciah lo, diusuh lo sakali lai. Itu yang terjadi selama ini di masyarakat. Hanya sedikit. Kalau kecek guru ambo dulu, sebenarnya ndak perlu dipermasalahkan. Tapi dek dimasalahkan manjadi masalah. Kito ka manyalasaian masalah. Ibu kepala TK ka manyalasaian masalah. Kiro e kapalo TK ko nan masalah e. Baa ka salasai tu? Ibu ka manyalasaian anak-anak ibu. Cubo nan bamasalah ibu bana kiro e. Ah, kecek anak tu, ibu takah tu lompat awak je. Alah. Ibu sadang maja WA mantan ibu je. Namo di WA tu nampak dek awak QQ je duonyo. Q je dibuek duo namonyo. Ko tando namo selingkuh tu sabananyo. Kalau namo yang jelas Ibu Fitrianti, jaleh tu. S.Pd. Ko ndak, Q je duo, weh, Q, Q. Nampak dek anak TK, Q, Q, ah. Lah tu mangko kalua di Minangkabau. Undang-undang dibuek sebelum Islam masuk ke Minangkabau ini, Bu. Ah, kato anak Minang yang sangat cendekiawan dan hebat. Seorang pujangga besar Minangkabau. Tapi pujangga Minangkabau ko ndak terkenal bana doh, Bapak Ibu. Pujangga Arab je terkenal. Ah, kato baliau, sarapek-rapeknyo kito manutuik yang busuak, Bu, namun suatu saat akan tercium juga. Walaupun seorang presiden, walaupun seorang ulama besar, walaupun seorang rasul sendiri, nabi, ado nabi yang berdosa banyak. Nabi Daud, jan main-main ibu lai. Pak Ibu, sampai kini lun salasai Palestina dan Israel tu kasusnya bermula daripada Daud alaihissalam. Tahu ibu sejarah, baco sejarah ibu. Tanah Palestin tu bermasalah ibu sampai kini, sampai kiamat. Ah, kato Allah, tidak akan pernah berdamai Yahudi dan Nasara. Tidak akan pernah senang orang Yahudi dan Nasara mancaliak urang Islam ini rukun dan damai. Dukun-dukun jo, Bu, ado lo urang nan indak sanang. Dibuek lo dek Tuhan manusia nan indak muah sanang atie mancaliak urang damai. Sia urang tu, Bu? Kok ado di sampiang rumah ibu, tuka namo e Yahudi. Kok manelpon urang, Bu? Ari ma kini, Bu? Lai do nampak rumah Yahudi, Bu? Ko tuangku provokasi ko. Kalau viral ko dikecekan tuangku ko, tuangku, oh, menebar kebencian. Inyo ndak tahu doh, awak hanyo mencontohkan ini yang bermasalah di media, Bu. Seperti kemarin, ambo serius menyampaikan, Bu. Silakan bagi yang secara langsung dan mendengar, ya. Ambo surahkan zakat fitrah, sodokoh itu yang utama kepada orang yang, kan itu kecek Quran. Ah, kecek beliau, Muhammad Arif kini lah managahan urang bafitrah ka ungku, managahan urang bafitrah ka imam tarawih. Kan asiang-asiang nyo, managahan ambo tadi tu. Ambo mangatakan yang utama, fakir dan yang kaduo beko baru, terus sampai beko nan katigo, fi sabi, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Fi sabilillah, mualaf, sagalo macam. Kan banyak, lapan urang mah. Ah, kecek media, kecek setan-setan, nyo urang, nyo manusia, tapi berkepala berhati setan. Ah, kecek Muhammad Arif telah menagah urang berfitrah ka imam katik dan kapado, ah, apo yang terjadi, Bu? Yang terjadi ambo kanai, apakah Muhammad Arif marah? Ambo punyo ilmu sedikit dikasih guru ambo. Maafkan orang itu sebelum jadi penyakit bagi diri anda. Biarlah inyo sakik, Bu. Ndak lamo stroke. Amin ya rabbal. Sia tu, Bu? Kalau Bilih stroke, ibo ibu. Ado ibu doanyo cegak. Tapi kalau sahabat ambo, Bu, kawan ambo, Bu, walaupun ibu alun kenal, kalau basobok ko pangkat kito sahabat, Bu. Basobok dengan Rasulullah namonyo berikhwah. Kalau sapasukuan, sanak ibu namonyo sudara, sanak bapak sudara. Pi ka samo beragama Islam namonyo, kita bersaudara dalam agama Islam. Maka, mari kita semua berdoa kepada Allah, semoga Yahudi-Yahudi, semoga orang-orang yang maksiat ini diberikan oleh Allah hidayah. Amin ya rabbal. Ado lo dayah ko, Bu, dengan sakik, Bu. Dek nyo sakik, sadar, eh. Ambo manangis batin ambo, Bu. Sekian puluh tahun mengaji, dapek musibah, nan takana di dukun di mana-mana. Ado dukun ulak namonyo, ado dukun tujuah ameh, banyak dukun ditu, eh. Ah, kecek batin ambo, alangkah malangnya manusia ini. Lah mangaji, lah bertarekat, lah berbaiat dengan seorang ulama, Tapi tibo musibah, cari orang pintar, cari dukun ke mana-mana, lai tadanga juo. Kok pitih e, Bu, jan dibaco deh, Bu. Kok ado ameh lah, bialah 10 ton ameh, Bu. Manangis batin ambo. Kalau iko panyakik, nan ka dicari Tuhan ko, Bu. Kesadaran, ya Allah, hak siapa nan indak ambo bayarkan salama ini, ya Allah? Siapa hatinya yang tersinggung dek ambo salamo ko, Allah? Apokoh ambo kurang berbuat baik kepada suami ambo, ya Allah? Apokoh gara-gara ambo video call jo paja tu, ya Allah, suami ambo dak tahu? Bu, kini yo, halo, assalamualaikum. Ma, Bang, kini, Bang. Kan dak nampak dek suami awak nak? Kini ko alun baa-baa ibu ni doh. Bisuak ibu sadar. Kalau ibu yang stroke, apak sehat, cubo bayangkan apa yang terjadi, Bu. Lai talok dek apak tu manggalo ibu stroke 10 tahun, nyo umua 45 ni, Bu. Talok dek tu. Ditamuinyo mamak ibu. Agiah izin ambo, Mak Etek. Kamanakan Mak Etek molah sakik, Etek, kito kan samo-samo laki-lakinyo, Mak Etek. Nan kanakan Mak Etek ndak ka sisio, nan nahar nan makan minum ni sekolah ambo bayia. Nan ambo iyo izin nikah jo si Dewi lo, Mak Etek. Ah, tu yo sakik tambah stroke. Ambo kadang-kadang, Bu, kalau ditelepon, ambo ko kan ndak tamasuak gagah jo di ibu ko. Kadang-kadang ado nan ngefen-ngefen tu, nyo serius nyo, Bu, elok-elok batanyo, "Buya, Ngku, tanyo ciek Ngku, ah tu, suami wak model ko," kadang lah disabuik e sarolah dek ibu. Takana dek ambo istri ambo tu, Bu. Kok ambo layan jo paja ko, taruih ko, kok jatuh cinta ka ambo baa ka. Ah, baa, nyo rancak lah. Ah, tapaso ambo luruskan baik-baik, Bu. Itu adalah asam garamnya rumah tang. Mungkin kini, Bu, ndak cukuik biaya. Mudah-mudahan, Bu, kalau tabukak ojek nan di simpang tu, Bu, batambah perusahaan suami Ibu ciek lai. Nyo tukang ojek ko. Tukang ojek ko kan mangonciang urang je taruih. Kadang-kadang urang takonciang dek Ibu, kadang-kadang ubilih. Kadang ubilih. Ubilih ko lai tahu Ibu? Ubilih ko, Bu, ado ubilih nan manjadi urang, Bu? Ndak. Nan ado urang manjadi. Ko uni ko dulu ubilih mah, kini lah jadi urang, ado tu? Tapi paja ko urang ko mah sabananyo, tapi karajo e. Ah, banyak tu, Bu. Caliak dek Ibu di lapangan. Maka hati-hati, Bu, dosa kita sekarang mana tahuan. Lah panuah ibaraik awak di kampuang, lah panuah pauik Tuhan tu ye, kok bapauik ye. Ah, tu kalua lai. Ambo pernah tanyo malam tadi, ambo ngaji di Padang Alai. Baa kok sampai tajadi ko, lah panuah ko malimpah. Disabuik salah satu karajo, ah, lah malimpah tu mah, ndak bisa taruih lai, ambo. Lah malimpah. Baa malimpah ko kalau lah sampai lo, Bapak Ibu, punyo e ndak dikecekan, punyo e. Kalau dikecekan lo, anak e ndak anak e. Baa Ibu, panuah tu apo malimpah pauik Ibu tu? Lah malimpah, Bapak Ibu. Hati-hati, wahai masyarakat, wahai dunsanak ambo, wahai kaum muslimin di mana saja berada, terutama kita-kita tenaga pengajar ini, kita pendidik ini, pastikan ibda' binafsika, mulai dengan diri Anda. Allah akan mendidik Anda, Allah akan menunjukkan ilmunya kepada Anda, beriring dengan realita kehidupan. Di ma awak bermasalah, Bu, di situ Allah menunjukkan jalan. Picayolah, Ibu. Masalah di anak kuliah kini, Buya. Anak awak kuliah ka tujuah-tujuah e, Buya. Gaji mah sajuta nyo. Eh, ka talok kati tu. Ibu ndak sadar doh bahwa hari anak ibu kuliah tu, Bu, mulai nanam sawit. Pas anak ibu kuliah, sawit panen. Ambo 10 hektar sawit ambo nyo, Bu. Alah 15 juta e kadang-kadang dek Ibu panen. 10 hektar tu nyo, Bu, ah. Kok seandainyo 20 hektar, bara panen dek Ibu tu? Bara kati, Bu? 10 hektar je lah 18 juta panen e. 20 juta. Ah, kok 20 hektar? 40 juta. Iyolah, barati kuliah anak awak ado di asiang Allah, Tuangku. Ado awak ndak ado urang ko basawit sabanyak. Ndak ado, indak malah. Ada jalan. Di mana ada kemauan, di situ ada. Ah, lah, selesai. Yang terakhir, Ibu, karena waktu kita tinggal 15 menit lagi. Pulang baliak, Bu? Yo, cek kan. Ah, mau nama, cek. Ah, yo pas, pas, Bapak Ibu. Ndak 15 minit tinggal doh, 17 nyo tinggal. Nah, jadi, nyo tadi 40, ya, kini lah 41. Oh, lah balabiah, astagfirullah. Lah, lihat sedikit lagi. Terakhir. B, Bu. Tadi halal, artinya barasiah dan Kini bi. Bi ko maknanyo dengan atau bertemu. Yang lah barasiah, yang lah memaafkan, yang lah beribadah selama Ramadan, yang lah berpuasa selama Ramadan, yang telah bersedekah selama Ramadan, yang telah baca Quran selama Ramadan, yang telah berbuat baik selama Ramadan, bertemu dengan yang bersih juga, Bu. Halal bi? Kiro-kiro, Bu, nan barasiah bertemu nan barasiah, kiro-kiro bantuak e rancak atau buruak, Bu? Oto ambo sudah ambo cuci pagi tadi tu, Bu. Tibo lo oto bupati sudah bacuci lo, tagak bagandiang, buruak bantuak e rancak. Tapi oto bupati lun babasuah-basuah di dalam 4 ari. Oto ambo sudah babasuah, nan ma nan rancak, Bu? Ayolah sasek mato ibu mah. Dek oto tu oto bupati, rancak oto bupati nampak ibu, ye? Ah, ko alui dek pelokan ibu ko. Yang bupati tu sopir kan kau, gitu. Ah, itu namonyo, Bu, korupsi namonyo itu. Ah, layak nepotisme namonyo itu. Korupsi itu kan KKN ko, Bu. Ah, termasuk nepotisme. Di walaupun si milik siapa, walaupun milik bupati, walaupun milik gubernur, camat dan kapala dinas, walaupun gubernur dan presiden, kalau nan indak barasiah, tetap Muhammad Arif ndak rancak oto dah hargo 350 juta otonyo, pi dek lai barasiah taruih. Cancaan tu, eh. Ah, gatulah diri kita, Bapak Ibu. Walaupun kita orang tua, walaupun kita orang muda, walaupun kita seorang pejabat, walaupun seorang guru, walaupun seorang masyarakat biasa seperti kita ini, kalau kita selalu dalam kebersihan dan kesucian, insya Allah kita akan nyaman, Bu. Kita akan nyaman, Bunda. Kenyamanan tidak bisa dihargai dengan uang. Bukan begitu caranya. Kenyamanan, kebahagiaan ini boleh dibuat status, Bu. Kebahagiaan dan kenyamanan tidak bisa diperdapat oleh uang dan jabatan. Malahan uang dan jabatan akan menjadikan kesusahan dan kegalauan. Terus, apa yang bisa mendapatkan kita bahagia adalah sejauh mana kita dekat kepada la ilaha, dicaci, bao mangana Allah. Dituduah, bao mangana Allah. Dihino, bao mangana Allah. Lai bisa urang tu maino awak jo bibia ijau e ko, Bu, kalau ndak digariakan Tuhan muncuang e ko? Jauah bana ibu kaji kini nampak e ko. Oi, sagalo urang batanyo lai ko. Sagalo urang. Ko kasar ko, tapi bermanfaat. Lai bisa muncuang urang tu manggarik, mancaci awak, mancaci suami awak, mancaci kendaraan awak, mancaci tingkah laku awak. Lai bisa muncuang manggarik, kalau ndak digarikan Allah? Bao pulang. Jan ibu marah ka urang tu. Bararti ko banalah karajo Allah nan tibo ka awak. Ibu kan lai tahu jo Allah nyo ndak? Sia Allah tu tu? Tuhan awak. Magiah razaki awak? Allah. Manyakikan awak? Allah. Manyanangan awak? Ah, kan lai tahu ibu. Ambo tanyo terakhir ka bu, ah, ini ko, ah. Bukan terakhir basobok jo ambo. Terakhir ambo tanyo, cubo caliak, apo karajo Tuhan kini nampak dek ibu? Sia dapek ambo agiah hadiah. Ndak ado pitih. Ndak ado tabao pitih. Pak Patiri lah pai lah, eh. Alah. Ah, caro tu lah. Ah, colah. Ndak di beko ambo agiah hadiah, Bu, setelah ka pulang. Tapi ambo yakin ibu ndak tajawab dek ibu tu. Lai nampak dek ibu Tuhan kini ko? Karajo lai tahu ibu kini ko? Karajo Tuhan mempertemukan Muhammad Arif dengan guru-guru wilayah dua Kabupaten Padang. Tadi batua bawa pagi, Bu? Patang? Lusa? Kini? Ah, itu karajo Allah. Jadi kalau sobok ibu, ah, ko jan dibuek status, Bu. Basobok ajo mantan awak, "Bang, a karajo Tuhan kini, Bang?" Kalau ambo mantan ibu, tajawab. Kerjaan Tuhan mempertemukan cinta yang telah terpisah lama. Bapoleh-poleh jadi itu, Bu. Tahu ibu bapoleh-poleh? Jan itu, Bu, kuninyo kadang-kadang status tu dikelok-kelok aneh. Lah, di hati-hati, Ibu yang berhormati, semoga halal bihalal ini membawa manfaat. Yang pertama sekali untuk pendidikan anak-anak kita, dan yang utama sekali itu untuk kita sama kita. Awak samo-samo dan samo tetangga dan lainnya. Dan oleh karena itu, dengan acara halal bihalal ini, berdoa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, manga TK, manga SD, manga SMP, manga pesantren, seluruh pendidikan di Indonesia ini adalah untuk memajukan negara kita. Amin ya rabbal alamin. Jadi, karena waktu yang memisahkan kita, ambo bapantun lo, Bu. Ibo lo awak bupati tadi, sia tadi tu, Pak Anwar, Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten, bapantun indah tigo. Ambo ciek je baleh dek ambo, Bu. A baleh tu ko, panjang stasiun di Pariaman. Tahu Ibu Pariaman? Tarantang kawek ampek alai. Ka kida jalan ka muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Ambo doakan umua ibu panjang. Bilo bertemu kito ulang kemba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.